Tu pogu ni alaman na pinaradimuna, tangkas huida hami di bagasan las ni roha do hamu manjangkon di haroronami. Nuaeng pe andorang so tauduti di angka ulaonta di hamu amangboru, bankona ni molo ro iba tu huta ni pamoruon niba, ingkon suduton ma roha ni angka boru niba, tarlumobi ma raja ni dongan sahuta. Dison adong do huboan hami songon parbue ni pir, dalannami ma i laho mambuat roha di angka borunami. Hupasahat hami ma parbue ni pir on na parjolo ma tu borunami, boru Nainggolan na adong di huta on. Boru Nainggolan na adong di huta on. Iya. Jalo ma i, jalo. Iya. Suang songon i ma di hamu saluhutna angka berenami, ibeberenami na adong di huta on. Iya. Nang songon i di boru ni hasiannami, boru Siregar na adong di huta on. Boru Siregar. Iya. Terus apa, boru? Itu hasian. Iya. Sahat ma muse di hamu amangborunami Raja Samosir, molo tung pe parsanggoman huhatahon hami. Iya. Gabe tulang, gabe. Sahat ma muse parbue pir tu raja ni dongan sahuta ni amangborunami na adong di huta on. Iya. Molo tung adong na hurang di angka panggoraonnami, on ma pasingkophon, baen ma, Bang, pasahat ma. Iya, baen ma tu. Iya. Songon i ma amangboru, asa songon hata ni situatua ma dohononnami, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma dapotan di angka pangomoan. Dung boti ma hami amangboru.